Naga panda khalei apamli FMR kakham, la Indo-Myanmar laret ngavei kapinli makhamayā All Naga Students Association Manipur na thānda rally zathaira. Voting experience ringphā khangasak hi ECI wui khamataiya kharinna jihaira. Elections process malingmei khavai sāda khalei hāngchitheihaira. Ukhrulli Forest Division na International Day of Forest mayonda ngahongwui aman kasak hāngchitheihaira. Khavang kakhuili khanuithot zangkhavai kasat haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Naga panda khalei apamli FMR kakham, la Indo-Myanmar laret ngavei kapinli makhamayā chitheida All Naga Students Association Manipur ANSAM na thānda rally zathaira. ANSAM kala Federating Unit bing N Sadang wui ramnaobing zangda Tengnoupal li protest sāchitheihaira. Nagawui apamli Naganaobingwui movement li restrictions kapar la ancestral ngalei ngakai khami Nagana mamayālākmara kaji chitheihaira. ANSAM President Angtishang Maringna kahāng, Free Movement Regimes FMR hi khaung khavāli kakomwui tuimang maningmana. Hi Naganaobingwui mashun kala machutwui maramna da ANSAM kathāna china hānga. Protest kasābing china placards kala banners singda laret ngavei kapinli mamayāmana, FMR haimiluishitlu. UNDRIP 2022 Articles 36 li khayāshilu. Integrations hi ithumwui mashunna, Naga homeland ngakai khavai kasā GOI wui zakkashi policy ngasāmlu. Framework Agreement li khayāshilu, kala Naga apamli border fencing kasā ngasāmlu da ngavāwa. FMR kala border fencing wui maramli Indian sorkarna tuitak tākahai chi mahanranglakha eina tangda ANSAM na agitation sāvāra jihaira. Naganaobingwui mashun kala ningkachāngli khayāshi khavai ANSAM na India kala Manipur sorkarli pohaira. Elections processes malingmei khavai da zatra kahai kachāng akhawui alungli ECI na khamataiya phaikar khuihaira da commissions china pao mishokhaira. Elections officials crore akha kananai leida khaleibingwui capacity augmentation zatvā khavai digital training ngaranhaira da ECI na hānga. Election authorities na ERO, DEO kala CEO level li all party kazip thing phangā kada rungmida political parties bingli shiruk khuingasaka da commissions china hānga. Elections li electoral saikorana shiruk khuikhavai kala polling station li athumwui experience mathāmei khavai ECI na sāda leiya ji. Political parties bing khamataiya stakeholder sāda grassroots level li shiruk khuida lei, kala electors crore shākha kananai leida khalei china atam kachida democracy wui pakra ngasāra kaji commissions china hānga. UIDAI kala ECI experts bingwui alungli technical consultations masāngla haophok haora kajila hānga. Commissions china EPIC number li duplicates kazang khuishok haora, atam kasāngkha leira kahai issues chi kachāng kathumwui alungli kupsang haora da hānga. Regular voters list update kasāla birth eina death registration authorities li ngashikda mathāmei ngasakra jihaira. Commissions china political parties bingli khangasanli tharmihaira kaji draft electors list li kasangla khuikashok saikorawui vang khangayi legal provisions political parties bingwui vang Representations of People Act 1950 li miya. Appeal maleiakha ERO na ngaran kahai list eina vaira da hāngsanga. Achahon tarik shini thang ECI na tharmi kahai athishurda Special Summary Revisions SSR exercise kupkahai thili first appeal hangchishatda chiko kala second appeals akhamang file sāi. Eligible ruichumnao saikora mingchan sākhavai kala vote sāpaimei khavai voting experience ringphā khangasak chi ECI wui khamataiya kharinna ji. Polling stations akhali electors thingkha shākhani malāngkhavai sāra, kala stations chi electors bingwui shimpamwui eina kilometers khaniwui lungli leingasakra da ECI na hānga. Remote sāmeikap kaji rural polling stations lila basic facilities AMF leingasakra, urban pamli vote namkhangai chungmeingasak khavai high rise buildings kachungpamla colonies building lila polling stations haimira da hānga. Elections processes li political parties bingna mapung phāda shiruk khuikhavai all party kazipla khangasan regular sāda leikhavai zizi khami lei. Chithāda India wui apam saikorali political parties bingna issue raise kasā chi grassroots level li resolve sāra kaji hānga. Process chi India wui apam saikorali aja kachāng kupsangra da lei. Elections processes maramli Commission na political party representative kala appointed BLS bingli train sākhavai offer sāda political parties bingna welcome sāhaira ji. Elections kasā maramli ECI na political parties bingwui suggestion lapoda khaying kachāng eina tangda misangkhavai atam midalei. Ukhrul Forest Division na ajakumwui International Day of Forest khamayonli ngasunda ngarān angi khuikāhaira. Ngahong kala kashak kazā kaji tuikui azingli Ukhrul District na khani thangwui vang ngarān angi ngatateida khuikāhaira. Kala chi food security, nutrition, ngalang kaphei ngahongwui kankhana maram chithei khami atam ngasāda Divisional Forest Officer Ukhrul Forest Division na district level li makhok khamina. Tarik 18 thang Forest and Food kaji tuikuili rinda KTL Excel Higher Secondary School li chānphei kasā ngarān angi khuikāya. Kazip chili Ukhrul Division Forest Officer Leishram Kitla la vāzangda reikasang hakkasang eina resources mashimānkhavai khangachamli kaponga ngahong management hina khamataiyana da hānga. Chānphei kasā ngarān angi chili classes 6 eina thuida 10 eina tangdawui katamnao 800 kada zanga ji. Range Forest Officer KH Sanaremba Singh, N Bikram kala K Seo la Ukhrul Forest Division staff bing zangda thingrong lingkasang plantation campaign Be a Tree Owner da katamnaobingli ngasoda khuikāya. Chili athumna thingrong katili angka chira, thingrong lingkasangli ya chira da tuingashit mingaroka. Horticultural thingrong anao 50 kada KTL Excel Higher Secondary School campus li lingsanghaira. Kala chi Ukhrulwui shanglā kahai kachang timlon mathāda leikhangasakli mi avavana ot ngarut kakhuili kakatom kasāna da hānga. KTL Excel Higher Secondary School Principal Yarmi Kashungnala thingrong chungmei lingsangkhavai kasatsangda katamnaobingna ngahongwui steward sākhavai kazumsanga. Kazip chili katamnaobingna zimiksho chiwui tuikuili pheisinda action song sāchitheiya. Tarik 19 thang ngahongwui vang yonglu da apheina kazat rally, foot rally, Run to Forest ngarān angi Forest Division na makhokmiya. Chili Hunphun Katamnao Long, Ukhrul Central School wui katamnaobing kala chishutmebingna shuruk khuiya. Rally chi Mini Secretariat wui eina Deputy Commissioner Ashish Das na haophokmiya. Deputy Commissioner Ashish Das nala ngahongwui aman kasak kashak kazā, kharing kharakli kakatom kala biodiversity chāda leikhangasakwui maram hāngsanga. Divisional Forest Officer Laishram Kitlana kahāng, ngahong hina ithumwui mirinli aman sakmeithui kaji masi, tara kashak kazā, miphoknaobingla ngahongli chihānda okthui communities bingli nutritions kala kaphā kharing apong miya. Ngahong hi rākhara atamwui vang phaningda manage kasā saikorana shuruk khuikhavai DFO china kasatsanga. Ana thānda thingrong katili angka chira, thingrong lingkasangli ya chira, i thingrong khaleiya ngasāra da yaruina rally chili ngavaohaira. Ngarān angi chili kakatom chitheida CEO, ADC Ukhrul David Kashungnao, DC, ADM Polly Makan, SDO Ukhrul Dinringam Kamei, SDO Jessami Shri Duna Dio, SDO Chingai Roland Ningshen, SDO LM Block Ngamreiwung Luithui, ZEO Thaimei Badan, Project Officer DRDA Ukhrul Mohammed Zulfikar Ali Shah, General Manager NHIDCL Ukhrul kala DLOs kateila vāzanga. Rally chi DFO Ukhrul office li kupsanga. Rot khamrat shokkahai Churachandpur li District Administration na curfew kahai atam kasei sanghaira. Hmar eina Zomiwui alungli khon kazār shokkahaiwui vang security measures sakmeihaira. Authorities na additional personnel chihoda flag marches zathaira. Mathang Hmar Inpui General Secretary Richard Hmar li Zomiwui mina shaomihaowa kaji otshot chiwui eina ning kakharikla khon kazār leirada chiwui eina yarui rot khamratli Hmarwui mi zingkum 51 Lalropui Parok Day li kapthathaira. Zakshi kapai apambingli security force na patrol zatdalei kala apam chiwui relief camp li leikasā Kukinaobing safe sākhamei apamli khuivāhaira. Tribal organization kala local kathānabingnala chingri khavai kasathaira. Churachandpur eina Pherzawl District wui MLAs tharuknala law and order wui vang authorities li ngakaohaira. Tension suida khavai Kuki, Zomi kala Hmar group 12 na Joint Peace Committee semra jihaira. Churachandpur shong rot khamrat otshotwui eina khangachee leingasakda khalei maramli katamnao long kathumna khokha sāda chingri khavai kasathaira. Maram hiwui vang ZSF GHQ, Hmar Students Association kala KSO CCPur na ngarumda chānpao kashokli chingri kahai environment leingasak khavai community alungli mi kachiva safe sāda leingasak khavai hānga. Emergencies khalei tharan hāngrā khavai helpline number la mishoka. Atam hitharan akha eina akha katom mi ngarok khavai katamnao longbing china kasat haira. Thoubal District li khutlai haikasā Border Security Force, BSF eina Manipur Police na phākhui haira. Waroching Foothills pamli khutlai leida lei kachi shāda Security Force na ayang ngathor pung 7:30 shikhali metal detector singda search operations khavāna ji. Operations chi Thoubal Superintendent of Police Srivananda Sop na yangsang khami azingli khavāna. Security Force na vākaphā chili magazines kazang self-loading rifles khani, .303 rifles, live round maga samphanga. Khutlaibing chi Yairibok Police Station li misanglaga legal proceedings zatphok haira da hānga. Sports Minister Mansukh Mandaviya na Khelo India Para Games kakhane aya shomida India wui para athletes bingli sokhangai phongshok haira. New Delhi li rungkhami ngahān chili khangareonao 13,000 zangda lei. Games chi tarik 27 thang kupsangra. Games chili high profile para athletes bing Paris Paralympic gold medalist archer Harvinder Singh, club thrower Dharambir kala Khel Ratna khayui high jumper Praveen Kumar athumla zanga. Khelo India wui kakhane hi ngaironda chithei haira. Athletes bingli theida athumwui mikli mei kachui kala shitkasang chitheida Sports Minister china hānga. Khelo India hina ithumwui kathem chithei ngasakda shitsang ngasak haira da Minister china machān sanga. Katamnaobingwui skill mathāmei khavai sāda Manipur University, MU, Chanchipur kala Imphal li khalei Emporium Training and Consultancy Private Limited, ETCPTL, khangashik Memorandum of Understanding, MOU leihaira. Katamnaobingli skill mathāmei ngasak kala training programs mida athumli ot samphangpaimei khavai ningrin leida mayā khangarok MOU chi MU Registrar in Charge Professor Th Binoy Singh kala ETCPTL wui Center Director Sentirenla Longkumar na shoi sāya. Katamnaobingli skill development, vocational training programs, internship kala placement khami, study materials, infrastructure mobilization programs, campus recruitment drives hikathā hi sāmi khavai ningrin leida lei. Jiribam Imphal New Railway Line Project ot kasā North Eastern Frontier Railway, NFR na ungyang haira. Manipur li semda khalei 1,10,625 kilometer kasāng railways line construction li chi NFR General Manager Ratan Kumar Srivastava na thānda inspect ungsā haira. Lupā 14,322 crore railway project azingli tunnels, thong, tracks kala signalling system hikathā khamataiya infrastructure ot sāda khalei chi Srivastava na ungyanga. Srivastava na Jiribam Khongsang sections wui railway staff binglila khararchan kasā samphanga. Section chi 55.36 kilometers kada state li rail connectivity reisang khavai kasāli khamataiya akhana. Srivastava na safety personnel binglila khararchan sāda track reinforcement, ngalei khamin, la security hikathā maramli kasak leida khalei ngathinga. Jiribam Imphal Railway Line chieina Manipur la National Railway Networks li zang khavai kasāna. Khongsang Noney 18.25 kilometers kala Noney Imphal 37.02 kilometers section chila thakta kup khavai sāda leiya chi. Bihar General Elections tatra ngaphei atamli sāra la state elections kateila sākhavai leida All India Congress Committee, AICC na elections khangarān haophok haira. Ajakum 2025 hi Congress wui Year of Organization ngasāra jihaira. Party chiwui grassroots networks malingmei khavai rinda reorganizations khuirāra dalei. Hili ngasunda Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC nala national level party discussions li lungsangmei haira. MPCC President K Meghachandra na chishat khami athishurda Congress wui District President 14 ajawui tarik 27 thang New Delhi vāra. Chili AICC President Mallikarjun Kharge na khangahot saklāk kahai kazipli vāzangra da hānga. Kazip chili education strategies, organizational restructuring kala mobilizations maram ngasanra da lei. Meghachandra na kahāng, Ahmedabad li tarik 8 thangwui eina Congress Working Committee, CWC kazip kathum thang pamra. Chili State Congress President bing, Congress Chief Ministers bing vāzangra da leiya chi. Manipurli Supreme Court Judge tharuk ungra da khaleili Meghachandrana mayākhangai phongshoka. Meghachandrana kahāng, internally displaced persons bing kachichāwui ramla shim hanung ngasak khavai thakta yangsang khami darkar sāya, authorities na chingri khavai kala rehabilitations ot kasāli khamataiya sāda khui khavai Meghachandrana kasat haira. Ajawui Yaoshang phanit hili Manipur Traffic Police na fine lupā lakh 9 lāngda ngashai khuihaira. Yaoshang phanit khamayon zimiksho phangā thangwui lungli traffic fine lupā 9.94 lakhs ngashai khuiya. Traffic Control Police athishurda phanit hiwui lungli Imphal West District li challan 582 mishoka. Traffic Control Police Wing Superintendent of Police Arambam Pramesh na kahāng, phanit atam sāhaoda pheina kazatnaobing kala gari kathānnaobingwui vangla safety measures saklāk kahai phaikar khuiya. Maliplaga gari thao kazat, khang khani garili mi kathum tong kazat, zingkum makashungla gari kathao kala two wheelers li sāza kapai stunts kasā hikathā hi kham khavai sāya ji. Traffic Police na Mayo kachāng tarik 18 eina tangdawui alungli traffic ain khamakān 2023 tukhuiya ji. Chiwui eina fine kaparli lupā 35.94 lakhs kada ngashai khuiya ji. Manipur zangda states matiwui delimitation exercise kupsang khavai Supreme Court na Centre li kachāng kathum mihaira. Maram hi SC li Chief Justice Sanjeev Khanna na kathān bench na yangsangmiya. Rida delimitation defer sāhai kasā chi 2020 Presidential Order na khuishokmi haiakha delimitation exercise khiwui vang mahaophokmi thukhala da sāran masāmila atam kasāngkha rākahaiwui vang bench china Centre li khangahān sāhaira. Centre na kahāng Arunachal Pradesh kala Nagaland wui khangasan zatdalei, kha Manipur wui situations mamathāthuda exercise chi kasak leihaowa da ngahānkai. Maram hi delimitation process thakta implement sākhavai poda Arunachal Pradesh, Assam, Manipur eina Nagaland wui Delimitation Demand Committee na karotli petitions thākasangna. Petitioners wui minganing Advocate G Gangmei na kahāng, President's wui 2020 order china delimitations li legally mandatory sāmi kahaina. Petitions chi thāsangda zingkum khani kahailala Arunachal Pradesh, Nagaland kala Manipur li kachanga mangā khavā maleithuwa da advocate china hānga. Assam mangli exercise chi August 2023 phei kachāng sāhaira da machān sangna. Elections Commissions of India na kahāng, Representations of the People Act 1950 Sections 8A wui azingli delimitation process chi haophok khavai Centre wui eina ngariri kahai chizi khami darkar sāya. Karotna maram chi marāng tarik 21 thang vānganāluira dalei. Worshimbingli doping maram hāngchithei khavai Sports Minister Mandaviya na kathong haira. Doping kaji hi ngareo ngahānli shok kazār, khangareonao akha mathāmei sākhavai ari arai shikachin fair makasā otsakna. Worshimli doping wui maram hāngchithei khavai kala rural apamli awareness campaign haophok khavai Sport Minister china kasat haira. Anti-Doping Science, Innovations and Challenges kaji tuikui azingli kapam NDDL Annual Conference li Mandaviya na matuida sports li kathar kala mashun kasā ngahān leikhavai sorkarwui ningkachāng hāngchitheiya. Kazip chili National Dope Testing Laboratory, NDDL na makhokmida scientists, coaches, physical education professionals, sports federations kala katamnaobing vāzanga. Athumna anti-doping science li reikasang kala hakkasang khangaphang maram khangasan samphanga. Manipur Forest Department na International Day of Forest khamayon angrān angeili worshim la environmental organizations bingli ngashikta school rally makhokmira. Okathuili mirin ringvā khavai, ngahongwui aman kasak, shānkakhui machut kala ngahong khavang kakhuili khanuithotbing shirukhui khavai kasat khami sāda state sorkarna International Day of Forest chi khamayonna ji. Imphalwui worshim ngateiteidawui eina katamnao shāshāna rally chili shirukhuida ngahong mashimān ngasak khavai tuivao ngavao chitheiya. Athumna Kangla Fort wui eina haophokta Palace Compound li vākupsanga. Rally angrān angei chili Manipur wui Principal Chief Conservator of Forest and Head of Forest Force Anurag Bajpai na kasat sangda climate change kala ecological balance leingasak khavai ngahong khavangkhui phalungra kaji hānga. Rākhara thotbingwui vang kharar ngahong ngākkhami darkar kasā, kala chili khanuithotbingna sharuk kakhui darkar sāya da Forest Department wui akhoka china kasat sanga. Parliament na lupā 51,463 crore extra spending kala Manipur budget mayāmihaira. Zatda khalei fiscal li lupā 51,463 crore additional spending kazang supplementary demands for grants kala 2025 to 26 Manipur budget achahon thang mayāmihaira. Parliament na 2001 to 22 fiscal wui 1,291 crore demand for excess grant, Manipur 2024 to 25 wui lupā 1,861 crore supplementary demands for grants chila mayāhaira. Rajya Sabha na hankhamili the Appropriations Bill 2025, the Appropriations Number 2 Bill 2025, the Manipur Appropriations Vote on Account Bill 2025, kala the Manipur Appropriations Bill 2025 hibing hi zanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Naga panda khalei apamli FMR kakham la Indo-Myanmar luiret ngavei kapinli makhamayā All Naga Students Association Manipur na thānda rally zathaira. Voting experience ringphā khangasak hi ECI wui khamataiya kharinna jihaira. Elections process malingmei khavai sāda khalei hāngchitheihaira. Ukhrulli Forest Division na International Day of Forest mayonda ngahongwui aman kasak hāngchitheihaira. Khavang kakhuili khanuithot zangkhavai kasat haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.